Dhâddhi èentarè èghibâ ka dhukon. Karna sakèng cintana lalakè' nèka, engko' pokokna ta' abinèya, Ma', mon ta' moso binè jârèya. Dina dulat. Engko' ta' abinèya, mon ta' moso binè jârèya. Engko' la jatuh cinta. Tao ka cinta. Cinta ditolak, dukun bertindak. Ommat sampèyan, Kanjeng Nabi. Ommat sampèyan nèka naraka sè nomer pètto'. Labâng nomer pètto' nèka ommaddhâ Muhammad sè alako dhusa rajâ sabellum adhingghâl omor ta' sempat atobhât, ta' sempat atobhât. Matè kaadâ'. Buru marè indâhoy, moso binèna tatangghâ, molèya ka bengkona lakèna tabra'an. Bâh, sempat apa enjâ' atobhât? Cè' la nyala ka tatangghâna. Èngghi napa enten? La nyala ka binèna tatangghâna. Dâpa' ka jhâlân tabra'an, matè. Ta' sempat atobhât. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè è budi kassa' anu, sobung sowarana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nurus samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al-misbahu fi zujajah. Az-zujajatu ka'annaha kaukabun durriyyun yuqadu min syajarah. Min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyyatin wa la gharbiyyah. ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور. Tarè reng-sareng. نور على، نور على. يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Du'a muqaddimah ka'dinto adalah suatu penggalan ayat è dâlem surat An-Nur è dâlem Al-Qur'anul Karim. Malar moghâ kaulâ tor ajunan sadhâjâ sè hadir è pagi ka'dinto èparèngè nurun ala nur, cahaya è attassa cahaya sareng Allah. Amin, Allahumma. Sè bâdhân kaulâ ta'zimi sadhâjâna para alimul ulama, para pangaseppo, para nyai, para syarifah, para ghuru ngajhi, para katowa kompolan sè hadir è dâlem majelis mubarokah ka'dinto. Sè bâdhân kaulâ ta'zimi sohibul hajah, ibunda dari Mbak Fitri, Nyai Hajjah Fauzia yang terhormat, sè pagi ka'dinto ampon asalameddhân tasyakkur Maulidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tor sadhâjâna para undangan, para èbhu, para jamaah kompolan, para bhâlâ tatangghâ, tor sè raddhin ta' loppaè ka'dinto shalawat dhâri Burda, èngghi? Èngghi, kompolan Burda ka'dinto. Anu nanyizan, èngghi? Èngghi. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Ca'èpon orèng seppo èngghi ka'dinto mon ta' kennal maka ta' buru kaulâ lèbât bânnya' sè ato'-koto'. Tapè ato'-koto' ènger. Ma' enga' nyemila. Iyâ, tapè kènè'. Iyâ, tapè akorosan. Èngghi kaulâ Firzan Nida Busro. Kaulâ pottrana Kè Busro sareng Nyemila sè Saryang. Dhâddhi mon bâdâ padâna dhâri mowana, ghulina sareng sowarana èngghi fotokopi. Alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'matillah. Kaulâ tor ajunan sadhâjâ è pagi ka'ènto berkumpul, bersilaturrahim, bermuwajahah è dâlem acara Maulidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika banyak golongan lain sè adhâbu, "Sènga', molod jârèya bid'ah." Bânnya' golongan laèn sè adhâbu nga' ghânèka, "Sènga', jhâ' entar ka molod. Sapa bhâi sè entar ka molod, maso' nara. Sapa bhâi sè acerama è molod, maso' nara. Apa polè sè ngonjhâng?" Ca'èpon. Padahal Maulidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'ènto sampèyan kodhu ngaonèngè, napa ma' mabâdâ molod? Jhâ' pèra' polana ta' nyaman ka tatangghâna èonjhâng. Jhâ' pèra' polana ta' nyaman kompolanna dâteng kabbhi pas abâ' ta' dâteng. Tapè anapa sampèyan sareng kaulâ ma' bâdâ Maulidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sè nomer sèttong, è bulân Rabiul Awal, otabâ mon ca'na orèng Inggris nèka nyamana molod. È bulân Rabiul Awal ka'ènto, sampèyan sareng kaulâ ngaonèngè, è tangghâl 12 Rabiul Awal ka'ènto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan ke dunia. Kanjeng Nabi ka'ènto lahir ketika dhunnya ka'ènto rosak. Kanjeng Nabi ka'ènto lahir ketika dhunnya ka'ènto jahiliyah. Bobrok, bânnya' orèng alako dhusa, na'-kana' lalakè' èpatè'è, orèng bâbinè' sè haid dikucilkan, èkorong, ma'. Mon jhâmanna lahèrra Kanjeng Nabi, orèng bâbinè' mon haid èkorong. Ta' ollè kalowaran dâri bungkona, polana najis. Dhâddhi, Kanjeng Nabi ini diturunkan untuk menjadi rahmatan lil alamin, untuk menjadi rahmat untuk segala alam, untuk seluruh alam. Asa nomer sèttong, apa yang terjadi di bulan Maulid? Yaitu lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer dua, è dâlem bulân Molod, è dâlem Rabiul Awal ka'ènto, adalah proses hijrahnya antara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Makkah ka hijrah secara harafiah ka'ènto artèna ngallè ka kennengngan sè atèngghiyân. Bânnè pèra' ngallè dâri kanan ka kacèr, tapè ngallè ka kennengngan sè atèngghiyân, hijrah. Kenapa Nabi hijrah dari Makkah ke Madinah pada bulan Maulid? Karena pada saat Nabi hijrah itu adalah strategi beliau untuk syiar, untuk berdakwah, untuk mengenalkan Islam kepada lebih banyak orang. Mon ghu-pagghun bâdâ è Mekkah, è Madinah ta' kennal ka Kanjeng Nabi. Tetapi apa hijrahnya Kanjeng Nabi mulus, ghâmpang? Ponten, ma'. Padâ sareng empèyan, sareng kaulâ sadhâjâ. Kaulâ terro ahijra'a, kaulâ terro aobâ'â. Saya mau mendapatkan tempat yang lebih baik. Saya ingin berubah menjadi lebih baik. Sè biyasana lebur nyabung ajâm, sè biyasana lebur ajudi, sadar dhâddhi ambu. Sè biyasana lebur acaca kancana mon kompolan ambu akèkep. Itu hijrah, salah satu hijrah. Napa kassa' ghâmpang? Ta' ghâmpang. Jhâ' biyasana ta' akodhung, obu'na èsemmèr bârna mèra, buri'na dul-madudul. Pas satèya kodhu akodhung rajâ, sosona ètotop, ajubâ. Apa malarat? Malarat. Sama seperti hijrahnya Kanjeng Nabi dari Mekkah ke Madinah. Dihunus pedang, dihadang oleh api, dihadang oleh orang-orang, dilempar oleh tai onta. Luar biasa kesulitannya Kanjeng Nabi dalam berhijrah. Tapè kassa' Kanjeng Nabi ngajhâri, aparèng conto dâ' ka kaulâ tor ajunan sadhâjâ. Mon orèng hijrah, aobâ'â, ngallè ka kennengngan sè atèngghiyân, nèka pajhât malarat. Ta' ghâmpang. Terro aobâ'â, nèka pajhât malarat, bâdâ bhâi. Sè la ambu ko' ta' acaca kancana ghi' pagghun. Bâ'na tao, Siti abinè polè, abinè polè. Alakè polè lakèna Siti. Sè la ambu ko' ta' acaca kanca, tapè bârâmma Siti kabhârrâ? Bâ, ta' padâ bhâi nyamana. Jhâ' kepo. Ma, penasaran, jhâ' èbâlâi, sènga' jhâ' bâlâi, kan ta' kèra tao. Ghânèka sala sèttong ujianna bahwa malarat orèng aobâ ka'ènto. Dhâddhi ghânèka ngajhâri ka sampèyan sareng kaulâ bahwa berhijrah ka'dinto sulit sekali, tetapi bukan berarti tidak bisa dilakukan. Kita berkaca kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto majhâdhi'na kaulâ, Nyai Zain yang cantik jelita. Kaulâ mon ta' salem, èdhekdhek sareng Umi. Jelita, jelang 50 tahun, ca'èpon. Momentum yang ketiga, momen yang ketiga di dalam Rabiul Awal, è dâlem bulân Molod èngghi ka'dinto adalah wafatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bulan Maulid. Dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto lahir è bulân Molod, hijrah è bulân Molod, dan wafat è bulân Molod. Kanjeng Nabi ka'dinto wafat pada tanggal sama hari kelahirannya, tanggal 12 Rabiul Awal. Dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto adhingghâl omor è arè miladda, di hari ulang tahunnya. Dhâddhi, èngghi ka'dinto ketika Kanjeng Nabi meninggal, sadhâjâna sahabat-sahabat ka'dinto padâna orèng mamong. Utsman bin Affan laju dhâddhi bisu, laju ta' acaca'an, neng-enneng berhari-hari. Umar ka'dinto, sahabat Umar ka'dinto ajhâlân ka bârâ' ka tèmor mamong. Sè nyamana Abu Bakar ka'dinto mamong, sadhâjâna para alimul ulama, para sahabat ka'dinto sadhâjâna bersedih ketika Kanjeng Nabi adhingghâl omor di bulan Rabiul Awal. Tapè ka'dinto aparèng conto dâ' ka kaulâ tor ajunan sadhâjâ. Bahwa è dâlem surat Al-Maidah ayat 3, ca'èpon Pangèran, "Akmaltu lakum dinakum," saongghuna. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum," bâ'na aghâmana la èpasamporna. "Wa atmamtu alaikum ni'mati," dan Allah ka'dinto jhughân nyokobhâghi nikmat kaangghuy bâ'na, cokop ampon nikmatta dâri Pangèran. "Wa raditu lakumul Islama dina." Tor Allah ka'dinto ridha bahwa Islam adalah aghâma sè palèng teppa', aghâma sè palèng samporna. Dhâddhi ta' ampo kobâtèr. Tèka Kanjeng Nabi ampon sèdhâ, tapè empèyan sareng kaulâ pagghun arassa mon Kanjeng Nabi pagghun bâdâ è dâlem dâdâ. Ka'dinto mon empèyan ètanya'aghi sareng orèng, "Molod jârèya bid'ah?" Empèyan bisa ajâwâb, è dâlem bulân Rabiul Awal, nomer sèttong, lahèrra Kanjeng Nabi. Nomer duwâ', hijrahna Kanjeng Nabi. Nomer tello', wafatta Kanjeng Nabi. Arapa ma' bâdâ molod? Tidak boleh mengadakan happy birthday to you. Tidak boleh mengadakan selamat ulang tahun. Apa polè molod? Molod nèka kan artèna kelahiran, ma'. Maulidur Rasul artèna kelahiranna Rasulullah. Jadi kita memperingati hari kelahirannya Rasulullah. Empèyan bisa memberikan contoh. Kaulâ andi' ana'. Kaulâ cinta ka ana'na kaulâ. Èngghi napa bhunten? Ka'emma bâdâ emma' ta' lebur, ta' cinta, ta' sayang ka ana'na? Lebur kabbhi, sayang kabbhi. È fotona, è HP-na pagghun bâdâ sè nyamana fotona ana'na. Bhender napa bhunten? Bâdâ. È bungkona mon orèng towa ajhijhir fotona ana'na dâri TK sampè' akuliah. Bâdâ pagghun sakèng cintana. Napa ghânèka pas disebut kafir? Apa itu disebut bid'ah? Bukan, ini sebagai bentuk cinta. Kaulâ sareng empèyan cinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Dhâddhi empèyan sareng kaulâ mabâdâ molod. Itu salah satunya. Saya mengadakan Maulidur Rasul karena saya mencintai Kanjeng Nabi. Ini bukti saya. Ini bukti saya bahwa saya umat Kanjeng Nabi. Saya cinta kepada Kanjeng Nabi. Karena diisi Maulidur Rasul ini diisi dengan majelis ilmu, diisi dengan pembacaan sholawat-sholawat dan lainnya. Ka'dinto tiga momen yang ada di dalam bulan Rabiul Awal, otabâ bulan Molod. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Mèyan sareng kaulâ kodhu ngaonèngè. Samangkèn, jhâman samangkèn taon 2020. Mon na'-kana' ngodâ, coba na'-kana'na pottrana empèyan sè ghi' MTS, SMP, SMA, otabâ sè kènè' tanya'aghi, "Na', who's your idol?" "Na', siapa, Na', idol? Siapa idolamu? Siapa yang kamu sukai?" Biasana mon na'-kana' kènè' ajâwâb, "Upin dan Ipin." Mon sè atowa'an sakonè', na'-kana' SMP ajâwâb, "Blackpink." Mè' ta' kèra onèng Blackpink. Mèyan taona kosidah. Ghi, mè' tanya'aghi ka pottrana dhâggi'ân dhilâ palèman, "Siapa, Na', idolamu?" Mon bâdâ sè ajâwâb, "Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam," kassa' luar biasa rèng towana. Mon ta' parcajâ, coba dhâggi'ân. Anak-anak kita dari kecil harus mulai diajarkan untuk mencintai Kanjeng Nabi. Betapa Kanjeng Nabi Muhammad nèka cè' ghântengnga, luar biasa. Wajahnya bersinar, hidungnya sangat mancung, bibirnya sungguh sempurna. Bagaimana dada bidang dan tegapnya Kanjeng Nabi yang luar biasa. Oh, ya, besar cowok ghânteng, kana'. Oh, Masya Allah. Ghânèka Muhammad Gending, ghi' ta' Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, ghânèka Muhammad Gending laèn. Kita harus mengenalkan, memberikan rasa cinta, mulai dari fisik beliau. Kanjeng Nabi ini rambutnya ikal, berwarna sedikit kemerahan. Mengenalkan pada anak-anak kita yang kecil-kecil. Juga sifat-sifat lahiriah, juga sifat-sifat batiniahnya Kanjeng Nabi. Ceritakan beberapa cerita-cerita yang akan mengungkap rasa cinta kita kepada Kanjeng Nabi. Contona, Kanjeng Nabi ka'dinto tao adhulâng orèng towa, bâbinè', buta, kafir. Bân arè. Bâdâ orèng towa mèskèn, buta, kafir, bân bâji' ka Kanjeng Nabi. Sè buta kan ta' onèng ghânèka. Bân arè èdhulâng sareng Kanjeng Nabi. Alos, cè' Kanjeng Nabi alos, èdhulâng dengan alusnya setiap hari. Setiap Kanjeng Nabi adhulâng sè nyamana bâbinè' ka'dinto, sè kafir ka'dinto, selalu apèsowan tentang Kanjeng Nabi. Padahal ta' tao mon sè adhulâng nèka Kanjeng Nabi. Apèsowan, bâ'na tao Muhammad jârèya, ana'na anu, sè pèngghir dâjâ jârèya, jârèya lako abâlâ Islam jârèya sè palèng bhâghus. Padahal aghâmana engko' palèng bhâghus, nyemba berhala. Padahal aghâmana engko' palèng bhâghus, nyemba matahari, dan lain-lainnya. Apèsowan, lako aghigir dâ' ka Kanjeng Nabi. Padahal beliau tidak tahu. Ketika Kanjeng Nabi sèdhâ, wafat, sahabat Umar ka'dinto menggantikan. Adhulângaghi, karena ka'dinto èman dâ' ka Kanjeng Nabi. Oh, Kanjeng Nabi biyasana lako adhulâng dinah engko' aghântè. Ketika èdhulâng, baru satu suapan oleh sahabat, ka'dinto ebuna langsung, "Sapa bâ'na?" Jâwâb. "Bâ kaulâ sè adhulâng sampèyan." "Enjâ', laèn, bânnè bâ'na biyasana. Bâ'na la jhungko' ghi' ta' marè ngaèl, bâ'na la èsothok kaadâ'. Sapa bâ'na rèya?" "Enjâ', bânnè sè biyasana. Dâmma sè biyasana engko' ta' endâ' adhulâng ka bâ'na." Ca'èpon èbhu towa ghânèka. "Engko' ta' endâ' adhulâng ka bâ'na." Langsung sè nyamana sahabat Umar ka'dinto nangès. Atèngghâl omor ampon, Ma'. Sèdhâ ampon, Ma'. Ghânèka sè biyasana adhulâng sampèyan kassa', Ma'. Sèdhâ, Ma'. Sapa, yâ, sè biyasana adhulâng engko', engko' lako atanya ta' tao èjâwâb. Bo, jhâ' apèsowan Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ta' ajâwâb. Sapa sè biyasana adhulâng engko' ghânèka? Ghânèka Kanjeng Nabi Muhammad, Ma'. Ghânèka Rasulullah, Rasulullah sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ. Rasulullah sampèyan rahmatan lil alamin sè adhulâng sampèyan bân arè. Langsung ma' ghânèka asojud, langsung nyebbhut, "Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Langsung nyebbhut, "Ya Allah, bâdiyâna sè adhulâng sè nèser ka kaulâ, kaulâ bânnè embu'na, bânnè embana, bânnè majhâdi'na. Sè adhulâng bân arè ternyata Kanjeng Nabi. Tekka'a kaulâ apèsowan bân arè, kaulâ apèsowan Kanjeng Nabi. Pagghun sabbhâr adhulâng kaulâ sampè' lastarè." Ka'dinto salah satu sifatta Kanjeng Nabi. Cè' luar biyasana. Sabbhâr, sabbhâr. Cè' luar biyasana. Menahan amarah. Sobhum Kanjeng Nabi ta' kèra bâdâ amarah. Sakèng rajâna nèserra dâ' ka ommatta. Sakèng rajâna cintana dâ' ka ommatta. Ada sebuah hikayat ketika Kanjeng Nabi ka'dinto didatangi oleh malaikat Jibril. Malaikat Jibril ka'dinto datang di suatu malam kepada Kanjeng Nabi. Sè Malaèkat Jibril nèka posang ka bârâ' ka tèmor. Kanjeng Nabi atanya, "Wahai Jibril, Malaèkat Jibril, anapa empèyan ma' laju katonna posang molaè ghellâ'? Sepertinya Anda gundah, sepertinya Anda galau. Anapa, wahai Malaèkat Jibril?" Ajâwâb Malaèkat Jibril, "Ya Rasulullah, kaulâ buru ka'ènto, ka dhunnya, karana Allah samangkèn malem nèka dhuka." Sè anyama apoy è naraka papètto' nèka sareng Allah èparabuk. Apoy sè papètto' dhâri pètto' lobângnga naraka, dhâri pètto' labângnga naraka nèka èparabuk sadhâjâ sareng Allah. Apoy sè biyasana konèng dhâddhi mèra sakèng rabugghâ. Sè biyasana mèra dhâddhi celleng sakèng rabugghâ. Kaulâ tako', dhâddhi kaulâ buru ka empèyan ka'jâ. Ca'èpon Malaèkat Jibril. Atanya Kanjeng Nabi, "Wahai Malaèkat Jibril, coba empèyan jâwâb, coba empèyan jellassaghi ka kaulâ. Labângnga naraka sè papètto' nèka modella enga' napa? Naraka nèka enga' napa modella? Kaangghuy pasèra naraka nèka?" Malaèkat Jibril atanya, "Empèyan ongghuwân terro onènga Kanjeng Nabi?" "Iyâ, ayo jellassaghi ka sèngko'." Sè nomer sèttong, labângnga naraka ka'ènto kaangghuy orèng munafik. Orèng munafik nèka mon ajhânjhi nèka èngkar, iyâ, engko' tèkè'an dâtengnga kol 9, 10 lèbât 15 buru dâteng. Ka'ènto orèng munafik, orèng munafik nèka mon acaca lècèk, ongghuwân bâ'na taotang, enjâ' engko' taotang, polana engko' loppaè katonna engko' enga' bâ'na taotang, enjâ', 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 billahi engko' taotang, padahal la otang. Bâdâ ga' ghânèka? Dèlètaghi loppa. Oh, bânnya' pasèra dhudhing ka kaulâ. Dhâddhi nga' ghânèka, orèng munafik ka'ènto lobâng sè nomer sèttong, lobâng sè nomer sèttong è naraka ka'ènto orèng munafik. Sè nomer duwâ' èngghi ka'ènto kaangghuy orèng-orèng musyrik. Labâng sè nomer tello' èngghi ka'ènto Kanjeng Nabi kaangghuy orèng-orèng Yahudi. Labâng sè nomer empa' èngghi ka'ènto Kanjeng Nabi kaangghuy para iblis tor pangèkoddhâ. Dhukon-dhukon sè lebur amaèn, sèhèr-sèhèr temmo tabu'na orèng èparajâ. Bâdâ napa bhunten? Bâdâ. Ghânèka kennengnganna nomer empa'. Mbah, mon ta' atobhât. Mon sabellunna matè ngalomor atobhât, wallahu a'lam sowarghâ. Sè nomer lèma' ka'ènto kennengnganna orang-orang yang menyembah matahari. Sè nomer ennem ka'ènto lobângnga kennengnganna orèng-orèng yang menyembah berhala. Pas sè nomer pètto' Kanjeng Nabi neng-enneng sè Malaèkat Jibril, ta' sowara laju Malaèkat Jibril laju neng-enneng. Kennengnganna pasèra Malaèkat Jibril? Empon na tèghâl, ta' osa, ta' osa. Nem-ennem bhâi cokop, Kanjeng Nabi. Torè, nomer pètto' nèka kennengnganna pasèra? Ca'èpon Kanjeng Nabi. Mèyan ongghuwân terro ngaonèng ana'a? Èngghi, torè nomer pètto' kennengnganna pasèra? Ommat sampèyan, Kanjeng Nabi. Ommat sampèyan nèka naraka sè nomer pètto'. Labâng nomer pètto' nèka ommaddhâ Muhammad sè alako dhusa rajâ sabellum adhingghâl omor ta' sempat atobhât, ta' sempat atobhât. Matè kaadâ'. Buru marè indahoy, moso binèna tatangghâ, molèya ka bungkona lakèna tabra'an. Bâh, sempat apa enjâ' atobhât? Cè' la nyala ka tatangghâna. Èngghi napa enten? La nyala ka binèna tatangghâna. Dâpa' ka jhâlân tabra'an, matè. Ta' sempat atobhât. Nah. Langsung Kanjeng Nabi ketika mendengarkan itu, Kanjeng Nabi langsung pingsan saat itu juga. Pingsan Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril pon ka'ènto pon akertek. Oh, kan mangkana engko' ta' abâlâ'â. Karena Kanjeng Nabi sangat mencintai umat. Dengan perlahan Malaikat Jibril mengangkat sèrana Kanjeng Nabi kepada pangkuannya. Èantossaghi, Ma', sampè' Kanjeng Nabi ka'ènto sadar dari pingsannya. Ketika Kanjeng Nabi ka'ènto sadar, Kanjeng Nabi langsung nangis. Pas adhâbu dâ' ka Malaikat Jibril, "Jibril, ongghuwân, yâ, bâdâ ommaddhâ sèngko' sè maso' naraka bâdâ, pajhât èsadhiyâ'aghi sareng Allah, èsadhiyâ'aghi, yâ." Èngghi Kanjeng Nabi. Bâdâ Kanjeng Nabi, "Ya Allah," langsung nangis, Ma'. Nangis. Nabi ka'dinto. Langsung Kanjeng Nabi ngala' wudu, ka'dinto langsung asojud. Nyo'on sapora dâ' ka Allah. Bânnè pèra' nyo'onnaghi saporana Kanjeng Nabi, jhâ' Kanjeng Nabi nèka ta' andi' dhusa. Tapè nyo'onnaghi saporana sampèyan sareng kaulâ. Tello arè, Ma', tello arè, tello malem Kanjeng Nabi ka'dinto ta' ngangka' sèrana dâri kennengnganna sojud. Kanjeng Nabi pèra' ngangka', dila bâgiyânna adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Manjheng Kanjeng Nabi dâri sojudda, ngala' wudu, pas asojud polè. Asolat terros asojud polè. Tello arè, tello malem, Ma'. Ta' adhâ'âr, ta' ngènom, Ma', Kanjeng Nabi. Asojud kaangghuy pasèra? Kaangghuy kaulâ, tor sampèyan sadhâjâ, kaangghuy ajunan sadhâjâ. Torè sampèyan bhândhingngaghi sareng lakèna. Torè sampèyan bhândhingngaghi sareng pottrana. Torè sampèyan bhândhingngaghi ka abâ'na dhibi'. Apa engko' bisa sojud tello arè tello malem kaangghuy ana'? Oh, ta' kellar, lapar, ngakan ghâllu ka dâpor, kana'. Èngghi napa enten? Bo, peddhi ta, Bu? Emma èghibâ ka puskesmas. Ta' kèra kellar mon sampèyan, Ma'. Torè, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Luar biasa cintana dâ' ka kaulâ tor ajunan sadhâjâ. Tello arè tello malem Kanjeng Nabi ta' kalowar dâri compo'na. Ta' abu-dhâbu dâ' ka para sahabat tor pottra-pottrana, sobung neng-enneng asojud Kanjeng Nabi. Sampai sahabat Umar ka'dinto bersedih. Sahabat Umar ka'dinto gelisah. Amaèn dâ' ka compo'na Kanjeng Nabi. "Assalamualaikum ya Rasulullah, kaulâ Umar." Karena khawatir Kanjeng Nabi ma' tello arè tello malem ma' ta' kalowar compo'. Tello kalè athok-thok karena adebbhâ orèng atamoy pèra' ollè athok-thok tello. Sè la tao bungkona tatangghâna atotop, èthok-thok, èghurbâng sampè' lèma kalè, dhusa. Adebbhâ orèng atamoy tello kalè. Athok-thok tello kalè Umar, pagghun Kanjeng Nabi ta' mokka'aghi labâng. Nangès sahabat Umar, entar ka sahabat Ali. Nangès, entar ka sahabat Ali. "Wahai Ali, kaulâ buru dâteng dâri compo'na Kanjeng Nabi, athok-thok sampè' tello kalè kaulâ. Athok-thok tello kalè Kanjeng Nabi ta' mokka'aghi labâng. Padahal Kanjeng Nabi nèka orèng athok-thok sakalèyan ampon langsung èbukka'aghi. Sakèng ngormaddhâ Kanjeng Nabi dâ' ka para tamoy, luar biasana Kanjeng Nabi. Mon sampè' tello kalè nèka bâdâ pa-napa'an berarti." Buru sè sahabat Ali nèka dâ' ka compo'na Kanjeng Nabi. "Assalamualaikum ya Rasulullah, ya Habiballah, kaulâ sahabat Ali, torè nyo'ona tolong bukka'aghi labâng." Sampè' tello kalè ta' èbukka' labângnga. Buru nangès sè sahabat Ali, entar dâ' ka pottrana Kanjeng Nabi, Sayyidatina Fatimah. Entar ka pottrana Kanjeng Nabi, Sayyidatina Fatimah. Fatimah langsung berka' dâ' ka compo'na Kanjeng Nabi, "Assalamualaikum, wahai Abi. Kaulâ pottrana ajunan Fatimah binti Rasulullah." Sè nyamana labâng ka'dinto abukka'. "Waalaikumsalam, ya habibi," ca'èpon Kanjeng Nabi. "Waalaikumsalam, wahai kekasih hatiku," ca'èpon Kanjeng Nabi. Sayyidatina Fatimah ka'dinto langsung nangès, mokka' labâng, nangès aberruy ka abina, èghellu' abina nèka, karna Kanjeng Nabi ka'dinto sempoyongan. Koros, Ma'. Matana nèka bengka' bârâ ka'dinto. Socana ka'dinto bârâ karna nangès yang tello arè tello malem nèka nangès asojud. "Anapa ajunan, Abi? Empèyan ta' adhâ'âr ènggi, Abi? Empèyan ma' koros, Abi? Empèyan anapa ma' katonna sossa, Abi?" Aberruy nangès Sayyidatina Fatimah. Acarèta Kanjeng Nabi, "Ommaddhâ engko' Fatimah. Ommaddhâ engko' Fatimah èsadhiyâ'aghi naraka bâddhiyânna sareng Allah. Bârâmma engko' bisa odi' tennang, Fatimah? Ommaddhâ engko' bâdâ sè maso' naraka." Ca'èpon Kanjeng Nabi. Ka'dinto luar biasana Kanjeng Nabi cè' cintana dâ' ka kaulâ tor ajunan sadhâjâ. Ta' nèng bhândhingngaghi moso lakè, ta' nèng bhândhingngaghi moso ana', ta' nèng bhândhingngaghi moso rèng towa otabâ ghuru. Kanjeng Nabi nèka nomer sèttong sè palèng cinta dâ' ka ajunan. Ketika Kanjeng Nabi wafat, pasèra sè èsarè? Bânnè pottrana, bânnè sahabatta, bânnè Muhammad ghândhing. Mon Muhammad ghândhing dhilâ pon naza' sakaratul maut, ana'na èolok, "Engko' sabâna engko' tatello'. Sè aotang ka engko' rèya nyamana Bahauddin." Èsebbhut tong-sèttong, salamet. Èngghi napa bhunten? Èpatoro' ka ana'na. Mon Muhammad ghândhing. Tapè mon Muhammad sampèyan sareng kaulâ, Muhammad sampèyan sareng kaulâ kekasih hati kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika adhinggâlâ omor, sè èsebbhut sampèyan sareng kaulâ, ma', "Ummati! Ummati, ya Allah! Ummati, ya Allah! Ummatta kaulâ, ya Allah! Ummatta kaulâ, ya Allah!" Bânnè pottrana sè èsebbhut, bânnè. Bânnè Umar, bânnè Ali, bânnè pottrana, bânnè Fatimah, bânnè binèna, bhunten, ma', sè èsebbhut sampèyan sareng kaulâ. Dhâddhi rasa cintana Kanjeng Nabi dâ' ka kaulâ tor ajunan sadhâjâ nèka luar biasa. Dhâddhi napa sampèyan sareng kaulâ ta' malessa? Napa ma' pas laju ana' poto nèka lebur ka Blackpink? Laju ta' kennal lekka' ka Kanjeng Nabi. Pasèra pottrana Kanjeng Nabi bâdâ bârâmpa, ta' onèng lekka'. Sanapa pottrana Kanjeng Nabi? Papètto'. Ada banyak è jhâman samangkèn ka'ènto lagu-lagu, sholawat-sholawat, lagu bahasa Indonesia, bahasa Inggris, nasyid, dan lain-lainnya yang menceritakan tentang silsilah keluarga Nabi dan lainnya. Bisa èajhâri ka ana' poto. Sikap-sikap, sifat-sifatta Kanjeng Nabi dalam bentuk lagu, boleh. Sè penting ana' potona engko' kennal dâ' ka Kanjeng Nabi. Sè penting ana' potona engko' dhilâ ètanya'aghi, "Sapa, Na', idolamu?" "Nabi Muhammad." Enga' pottrana kaulâ, kaulâ andi' ana' è compo' nyamana Naura Tanzila Akbar. Omor 3 taon. Dâri ghi' ta' tao acaca pon èajhâri. Naura, kaulâ menciptakan lagu sendiri saya untuk anak saya. "Naura, who's your God?" Saya pakai bahasa Inggris sama anak saya, sama Naura. "Naura, who's your God?" "Naura, siapa, Nak, Tuhanmu?" "Allah." Nah, bocah naghi-naghi ini pelat. "Naura, who's your boyfriend?" "Naura, siapa, Nak, kekasihmu?" Ghânèka ghi' omor 2 taon pon èbâlâi andi' kekasih sareng kaulâ, tèghâl ta' ponapa. "Naura, who's your boyfriend?" "Mamat." Jawabanna, "Muhammad." Èajhâri, "Siapa, Nak, kekasihmu?" "Mamat." Jawabanna. "Naura, what you love?" "Naura, apa, Nak, yang paling kamu cintai, Nak?" "Al-Quranul Karim." Al-Quranul Karim. Kassa' dâri ana'na kaulâ ghi' ta' tao acaca. Samangkèn dhilâ tanya'aghi, hafal pon. Jhâ' pon kecca' acaca ghânèka. Nèka menjelaskan bahwa menciptakan rasa cinta terhadap ana' potona sampèyan sareng kaulâ nèka ta' nèng samalem, Ma'. Laju toju' bâ'na ca'na nyai kodhu cinta ka Kanjeng Nabi. Toju'. Ta' bisa. Dhâddhi kodhu bân arè lèlèrè'è dâri arè ka arè, dâri malem ka malem. Bâ'na tao, Na', carètana Kanjeng Nabi. Bâ'na tao, Na', pottra-pottrana Kanjeng Nabi. Bâ'na tao, Na', dan lain-lain sebagainya. Tapè nomer sèttong, ebhu'na kodhu cinta jhughân. Ta' bisa sampèyan sareng kaulâ ngajhâri ana' cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, abâ'na dhibi' ta' onèng ponapa. Nah. Dhika ènto malar moghâ sampèyan sareng kaulâ termasuk orang-orang yang dicintai oleh Kanjeng Nabi. Amin. Termasuk orèng-orèng sè bhâkal apangghi sareng Kanjeng Nabi è sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Èngghi ka'dinto mon sampèyan sareng kaulâ cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, sayang dâ' ka Kanjeng Nabi, nèser, bellâs dâ' ka Kanjeng Nabi, ka'dinto kodhu buktèyaghi. Ta' bisa, Ma', sampèyan nèka pèra' adhâbu, "Kanjeng Nabi, I love you." Ta' bisa. Bo, ta' bisa. Mon coba-coba ka rakana bâng-sèbâng compo'na. Otabâ lakèna mon sampèyan abâlâ ka sampèyan rakana sampèyan, ka sampèyan, "Ma, I love you. Ma, engko' nèser ka bâ'na. Tapè 3 arè, 3 malem, 3 minggu, anèka ta' aberri' nafkah lahir batin." Puh. La kakan cinta jârèya, Ka'. Engko' ta' kennyang ngakan cinta. Èngghi napa bhunten? Ta' kennyang ngakan cinta, berri' pèssèna mellèya bherrâs. Ta' bisa cinta nèka hanya diungkapkan, tidak bisa. Tetapi cinta juga harus dibuktikan. Mon pajhât cinta, ayo, Ka', bâ'na alako, jhâ' pèra' la kodhung-tèdhungan è bungko. Mon pajhât bâ'na nèser, bellas ka engko' moso ana'na, alako, Ka', kalowar, Ka'. Entar ka masjid, Ka', nyo'on ka Pangèran, Ka'. Jhâ' pèra' I love you, I love you sèyang malem ko' ghâtel kopèng. Ra' dilla bâgiyânna malem Jumat lako ajhulit lako. Ta' bisa. Buktèyaghi, Ka', nyo'on ka Pangèran, Ka', ayo atobhât entar ka masjid. Mè' pola rajhekkèna serret, polana bânnya' dusana. Otabâ mè' pola rajhekkèna serret, polana lako tèdhung è bungko, mon ta' alako, ta' bisa, Bu. "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Mèyan sareng kaulâ bhâkal ngaollè'è apa yang diusahakan. Mon ta' usaha, ta' kèra soghi. Nyo'on sèyang malem ka Pangèran, tapè ta' endâ' alako. Budhu. Ta' bisa. Sè la tao sakè' ta' endâ' aobhât. Pagghun èobu sè nyamana sakè'. Dilla la matè, iyâ la labât. Bânggi napa bhunten? Èngghi mon orèng sakè' atambhâ, kan èngghi. Orèng ta' andi' pèssè alako. Orèng terro andi' lakè alakè. Cita-cita andi' ana' tapè ta' andi' lakè, bârâmma bisa? Bisa lakèna tatangghâ, è. Dhâddhi mon terro andi' ana' èngghi alakè, lalakè' terro andi' ana'-ana' èngghi bâbinè' padâ, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Mèyan bhâkal ngaollè napa'a bhâi yang akan diusahakan, yang Anda usahakan. Anda berusaha, Allah akan memberi. "Ud'uni astajib lakum," nyèpon Pangèran. Pènta ka sèngko', pagghun èberri'. Dhâddhi ka'dinto, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Bagaimana cara kita mengungkapkan rasa cinta dâ' ka Kanjeng Nabi? Nomer sèttong, carana ka'dinto maos sholawat. Contona tadi oleh mbak-mbak yang cantik jelita ini dari majelis Burdah. Ka'dinto banyak membacakan sholawat-sholawat Nabi. Hikayat-hikayat, cerita-cerita, pengagungan-pengagungan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholawat ka'dinto bânnya', bânnya' bentu'na. Bâdâ sholawat nariyah. Onèng sholawat nariyah? Torè rang-sareng maca. Sholli sholatan kamilatan wa sallim salama tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawa wa tunalu bihir ragha wa husnul khawatimi. Biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Ka'dinto adalah sholawat nariyah. Ka'dinto yang menciptakan adalah, yang merangkai sholawat ini adalah Syekh Nariyah. Syekh Nariyah ka'dinto termasuk sahabat Kanjeng Nabi, karena Syekh Nariyah ka'dinto hidup ketika zamanna Kanjeng Nabi. Ada fadilahnya membaca sholawat nariyah. Suatu saat Syekh Nariyah ka'dinto, sahabat Kanjeng Nabi ka'dinto, Nariyah ka'dinto, entar dâ' ka Kanjeng Nabi, "Wahai Rasulullah," ketika bâdâ è masjid ka'dinto. Mator dâ' ka Kanjeng Nabi, "Ya Nabi, kaulâ ollè èngghi mon pagghi' maso' bâgiyânna maso' ka sowarghâ. Kaulâ terro dhâddhi orèng partama sè maso' ka sowarghâ abhâreng sareng ajunan. Bisa èngghi?" Ca'èpon Syekh Nariyah. Kanjeng Nabi ajâwâb, "Iyâ, bâ'na pagghi' maso' sowarghâ nomer sèttong moso engko'. Abhâreng bâ'na moso golonganna orèng-orèng sè partama maso' dâ' ka sowarghâ." Ca'èpon Kanjeng Nabi. Bâdâ sahabat è pèngghirra jhâ' kassa' bâdâ è majelis. Bâdâ è dâlem majelis è masjid. Sahabatta Kanjeng Nabi sè sèttonga ka'ènto ngèdingngaghi, nguping. "Mon kaulâ Kanjeng Nabi, kaulâ jhughân terro. Jhâ' pèra' rèya malolo kaulâ jhughân." Oh, ta' bisa. Bâ'na ta' bisa maso' sowarghâ sè nomer sèttong. Polana laèn sè èbâca bâ'na mosona rèya. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Bisa bâ'na maso' sowarghâ, tapè ta' bisa dhâddhi nomer sèttong padâ nangko' mosona rèya. Polana sè èbâca laèn." Dila atanya sahabatta dâ' ka Syekh An-Nariyah, "Apa empèyan amalan sè èbâca? Ma' laju Kanjeng Nabi, ma' laju ka'ènto èngghi." Napa sè èbâca? Ternyata Syekh Nariyah ka'ènto satèyap arèna maos sholawat Nariyah 4444 kalè. Aduh, katonna ta' nèng toro'è. Bisa kèng ta' amassa'. Kèng ta' mècet lakè. Bisa, bâdâ sè bisa. Ka'ènto amalla Syekh Nariyah, 4444 kalè. Tapè mon empèyan sareng kaulâ èngghi ta' sanggup, bânnya' sholawat sè laèn. Bâdâ sholawat Jibril. Samangkèn è jhâman samangkèn sè palèng pas ketika masana corona sè bâca sholawat tibbil qulub. Kadhi ponapa sholawat tibbil qulub? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawa wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa ala alihi wa sahbihi. Sholawat tibbil. Terima kasih. Mon èsandhing nyaman tèngghi. Sholawat tibbil qulub sè bisa empèyan sareng kaulâ bâca è masana corona. Bânnya' sè pegghel ta' dhuli marè corona nèka, Nyai. Èngghi kaulâ jhughân. Èngghi. Dhâddhi, è masana corona ka'ènto, di masa pandemi ka'ènto, empèyan sareng kaulâ èpabânnya' maos sholawat tibbil qulub. Nyo'on wasilah anapa, ma' empèyan sareng kaulâ ma' maca sholawat? Karena sholawat ka'ènto nomer sèttong sebagai bentuk cinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Nomer dua sebagai wasilah. Sebagai wasilah, contona, mon empèyan andi' ana' buru lulus akuliah, terro alakowa, biyasana bisa manato'-koto' ka bupatina. Pasèra bupatina, kaulâ ta' kennal. Semma' bungkona, tatangghâ. Dhâddhi kassa', empèyan biyasana manato'-koto' ka bupatina, napa langsung entar ka Bu Roji? "Kè Bos, kaulâ ana' palako." Ka' ghânèka acarana? Bhunten, biyasana to'-koto' ghâllu, lèbât kalèbunna. Ngater ghedhâng ka kalèbunna, Bun. Minta tolong, Bun, kaulâ ana' pon marè, sè anyamana akuli. Kaulâ ro'-matoro'a, mon ta' ka empèyan polè, Bun, pasèra. Torè minta tolong. Kaulâ to'-koto'aghi dâ' ka kepala dinassa, otabâ ka ajudanna, otabâ ka bupatina. Ta' napa kan minta tolong nga' ghânèka. Matoro' ana', ta' napa. Kèyan kalèbunna ta' kèra langsung entar ka kèyaèna, ka bupatina. Biyasana ato'-koto' ghâllu ka ajudanna, nelpon, "Assalamualaikum, kèyaèna bilâ dâtengngan?" Nga' ghânèka. Padâ sareng empèyan sareng kaulâ mon adu'a. Empèyan sareng kaulâ mon adu'a nyo'on ka Pangèran, bisa langsung ka bupatina, bisa. Empèyan bisa, misalla atemmo kèyaèna, bupatina, ngèssè'è acarama langsung, "Kè, kaulâ matoro'a," kan bisa? Bisa. Tapè akan lebih elok, akan lebih pantas mon lèbât wasilah. Lèbât orèng kepercayaannya, contona lèbât kalèbunna, lèbât ajudanna, lèbât kepala dinasnya. Sami sareng empèyan ka kaulâ dâ' ka Allah. Terro ka Allah, bisa langsung nyo'on ka Allah? Bisa. Tapi doa akan lebih dikabulkan jika empèyan sareng kaulâ wasilah dâ' ka Kanjeng Nabi. Dhâddhi sabellunna nyo'on ka Allah, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun." Jhâ' loppaè, "Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad." Maos ghâllu sè nyamana sholawat. Wasilah, malè napa? Malè Kanjeng Nabi bisa nolongè ato'-koto'. Nah, nga' ghânèka, Ma'. Sholawat nèka salaènna bukti cinta, bisa jhughân kaangghuy wasilah. Nyo'on partolonganna Kanjeng Nabi, biar doa ini lekkas mustajabah, ngangka' naè' dâ' ka arasyina Allah. Tèngghi ka'ènto, empèyan sareng kaulâ torè padawam maos maca sholawat. Mon santrèna kaulâ è Pondhuk Pesantren Tahfidzul Quran Al-Karimiyah Bârâjhi, nèka bâdâ dâduwâ' santrèna kaulâ noro', nèka dâduwâ' nèka, ta' andi' bhâkal, mè' bâdâ orèng ghândhing. Bo. Nèka hafal Quran 30 juz dâduwâ', lastarè è wisuda, lastarè è baiat sareng kaulâ. Sudah disumpah hafal Quran, dina tègghiyana to'-koto' kaulâ è budi. Aghâjâ' èngghi. Tapè ongghuwân ta' andi' bhâkal. Dhâddhi ka'ènto mon è pondhuk è PTAL, Pondok Tahfidzul Quran Al-Karimiyah Bârâjhi. Dhâddhi bâdâ pondhuk, Ma', pondhuk tahfidz, na'-kana' hafal Quran è Bârâjhi Al-Karimiyah. Bâgiyânna bâbinè', kebetulan kaulâ bâgiyânna sè aladhin, kaulâ bâgiyânna sè anu, è dâpor. Nah, dhâddhi ka'issa' è PTAL, è pondhuk tahfidz ka'ènto, na'-kana' bân arè maos sholawat setiap salastarèna abhâjâng fardhu. Wajib èbâcana areng-bhâreng, wajib. Mon èbâca bâng-sèbâng tako' bâdâ sè tèdung. Dhâddhi èbâca. Sanapa? 100. Setiap selesai sholat. Mon lèma kalè berarti 500. Bâcana sholawat sè kamma napa sè lanjhâng? Mon sholawat nariyah lanjhâng, Ma'. Na'-kana' ghi' ngafallaghi Qur'an, ghi' ngakana, ghi' nyessa'a, ghi' asakola'a, ta' andi' bâkto. Èngghi, tapè sareng kaulâ èajhâri untuk mencintai Kanjeng Nabi, maos sholawat, ngala' sè palèng pendek, empèyan bisa noro'è tègghiyân. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu ala Muhammad, shallallahu ala Muhammad, shallallahu ala Muhammad, shallallahu ala Muhammad. Ghânèka èbâca 100 kalè setiap selesai sholat. Ghânèka pon ngala'aghi sè ghâmpang, jhâ' mènta tatello'. 100. Setiap ba'da sholat fardu, maos sholawat. Sholawat nèka bânnya' hikayat. Sholawat nèka bânnya' manfaat. Nomer sèttong. Mon ghellâ' anapa ma' empèyan maca sholawat? Nomer sèttong kaangghuy sebagai bentuk rasa cinta. Nomer dua sebagai wasilah. Samangkèn manfaat. Manfaat empèyan sareng kaulâ maos sholawat. Sè nomer sèttong, sholawat ka'ènto najhâ' rajhekkè. Mon sè sakèrana serret rajhekkèna, torè pabânnya' maos sholawat. Jhâ' pèra' è bibir, Ma'. Jhâ' pèra' shallu ala Muhammad, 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 shallu ala Muhammad. Tapè rassaè, maksoddhâ dâlem atè rassaè. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu ala Muhammad, shallallahu. Rassaè dâlem atè, pasambhung atèna dâ' ka Kanjeng Nabi, pasambhung. Ada sebuah cerita nyata. Seorang mahasiswa di luar negeri, di Kairo. Ka'ènto akuliah è luar negeri, è Messer, Ma'. Ka'ènto ta' ghâdhuwân obâng sabulân ta' èkèrèm moso emma'na èghândhing. Bâjâ emma'na serret, masana korona nyè ta' paju tahu. Serret, masana korona ta' èkèrèm ana'na, Ma', bâdâ è luar negeri akuliah beasiswa. Beasiswana kuliahna ta' majâr, gratis, tapè sangona kaghâbây mellè Indomie, rèng towana ngèrèm bân bulân. Sabulân ta' èkèrèm moso rèng towana, lako apowasa. Satèya todus, mon ngakan lako ngampong ka kanca. Ngampong ka kancana todus. Ketika mendengar di majelis ilmu bahwa sholawat nèka bisa najhâ' rajhekkè, na'-kana' ghânèka nyoba, engko' maca'a sholawat 1000 kalè bân arè. Mè' pola sareng Allah èparèngè rajhekkè. Èbâca. Buru pa' arè èbâca, ma'. Ka'dinto nyoba sè nyamana ATM nèka ètengghu. ATM. Sè èghursot kassa'. He, sè bâdâ AC-na cellep. Nah. Ghânèka nyamana ATM. Nah. Ghânèka maso' ka ruang ATM, dila ètengghu saldona ma' bânnya'. Cè' biyasana emma' ngèrèm 1 juta, arèya ma' 10 juta. Nelpon ka emma'na èghândhing, "Ma', nèka sampèyan ngèrèm ka kaulâ?" "Enjâ', Cong, sapora, Cong. Ko' ghi' ta' ngèrèm tahu ta' paju." "Bu pasèra, Ma', nèka ngèrèm ka kaulâ, Ma', 10 juta, Ma'?" Atanya ka majâdi'na, telpon majâdi'na to-sèttong, ka ghuruna, sobung sè ngèrèm. Nèka kejadian nyata. Luar biasa. Allah akan memberikan rezeki ka'dinto melalui sholawat. Mon nomer sèttong empèyan asambhung atèna dâ' ka Kanjeng Nabi, nomer dua empèyan parcajâ. Sè nomer dua, manfaatta sholawat salaènna najjhâ' rejhekkè. Ka'dinto sebagai penjagaan. Benteng, empèyan sareng kaulâ di dalam kehidupan rumah tangga harus melindungi anapa bhunten rumah tanggana. Mon tatangghâna alipen raddhin pas empèyan adaster bulong sambi aru-gharu, tidak terlindungi mata memandang ke kanan dan ke kacir. Èngghi napa bhunten? Mon terro lalakè'na, lakèna ka'dinto bettah di dalam rumah, binèna kodhu raddhin, kodhu ro'om, jhâ' laju kalèmong akar bhâi. Jangan menyalahkan wanita di luar sana yang lebih cantik. Salahkan diri sendiri, malaju adaster siang malem. Bulu akar bhâi siang malem. Oh. Lakèna, astagfirullah, ghânèka bapa'na senyum. Pak, pengalaman pribadi. Tinggal ghânèka, Ma', empèyan sareng kaulâ ka'dinto wajib memiliki pertahanan, benteng, penjagaan diri, baik dalam rumah tangga maupun dalam kehidupan sehari-hari. Contona, bâdâ napa bhunten è Sumenep nèka tokang sèhèr. Neng-enneng, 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 tabu'na bârâ. Dila èghibâ ka roma sakè', sobung napana nèka panyakè'na? Dila tèngghu temmo kalowar sè nyamana ola', dila tèngghu temmo kalowar sè nyamana jhârum pentol. Nemmo dimma jhârum pentol? Cè' binèna ta' ghuring tahu pentol. Èngghi napa bhunten? Bânnya' neng-enneng, neng-enneng, temmo èlang temmo. Bâdâ sèhèr ghânèka, kaulâ dokter èngghi. Kaulâ bânnè doktor. Kaulâ dokter, kaulâ bâgiyânna sè nyontik buri'. Laèn dokter sareng doktor, laèn, Ma'. Kaulâ dokter sè bâdâ è puskesmas, sè bâdâ è roma sakè'. Kaulâ dokter, tapè kaulâ jhughân muslim. Empèyan sareng kaulâ orèng muslim wajib hokomma parcajâ dâ' ka hal ghaib. Wajib. Ghânèka salah satu bentuk iman. Empèyan sareng kaulâ wajib parcajâ dâ' ka hal ghaib. Napa hal ghaib nèka? Malaikat, èngghi napa bhunten? Sètan, iblis, sèhèr. Bâdâ sèhèr ghânèka pajhât bâdâ, Ma'. Kaulâ dokter, tor kaulâ abâlâ bâdâ sèhèr. Èngghi, pajhât bâdâ sè nyamana sèhèr nèka bâdâ. Ketika jhâmanna Nabi Ibrahim bânnya' sèhèr, bânnya'. Tapè Kanjeng Nabi ngajhâri dâ' ka kaulâ tor empèyan sadhâjâ, pabânnya' maca sholawat. Sèhèr ènga' apa bhâi, pagghun mental, ta' kèra maso'. Dhâddhi, empèyan sareng kaulâ kodhu andi' penjagaan diri. Èngghi, empèyan sareng kaulâ bhâghus ka tatangghâ, èngghi napa bhunten? Ka tatangghâ bhâghus, ka kanca bhâghus, ta' caca orèng, ta' lako malendhep ka orèng, tapè lako èsèhèr moso orèng karena bânnya' orèng iri. Karena bânnya' orèng dengki. Ta' enneng nèngalè tatangghâna mellè motor anyar, hu, ollèna korupsi. Èngghi napa bhunten? Wow. Padahal ta' onèng orèng sè alako sèyang malem apello konèng sampè' buri', sè terro mellèya motor, sè la motor acècèlan. Bukan ta' onèng orèng, tatangghâ kan ta' onèng, sè tao usahana kan empèyan sareng kaulâ. Nah, bânnya' orèng iri sareng dengki nèka, Ma'. Dhâddhi, empèyan wajib maso' kaulâ nèka memiliki penjagaan diri. Ada sebuah kisah nyata. Ka'dinto seorang bâbinè' na'-kana' raddhin, paraban. Paraban bâbinè' nèka raddhin. raddhin, kèng ana'na orèng mèskèn. Buru kalowar dâri pondhuk, buru lulus dâri pondhuk, kalowar dâri pondhuk satèya bâdâ è bengkona. Marèna bâdâ tatangghâna soghi, tatangghâna andi' ana' lalakè'. Lèbât ma' pas jatuh cinta. Ku pada pandangan. Bâ, tao orèng ghândhing, eh. Tao nyanyi kèya. Bâ, iyâ, curi musuh nyai naè bân. Dhâddhi ka'dinto jatuh cinta sè lalakè' nèka, sè orèng soghi nèka, dâ' ka bâbinè' nèka. Dhâddhi èpènta, Ma'. Èpènta dâ' ka rèng towana, èlamar, èpènta, èpènta'a. Kaulâ terro dâ' ka bâbinè' nèka si Fulana. Bâgi ghi ka kaulâ, ca'èpon ebhu'na dâteng moso ghellângnga, moso kalongnga. Orèng soghi. Dâteng moso bâ'-ghibâ'ânna, nyo'on sapora bâ'-ghibâ'ânna bânnè lemper, roti Anita. Orang kaya. Orèng soghi, bâ'-ghibâ'ânna bânnè lemper, nyo'on sapora ka level. Pon dâteng ghânèka èpènta, sè bâbinè'na ta' endâ', rèng towana ta' endâ' jhughân. Nyo'on sapora. Ana'na kaulâ ka'dinto ghi' ta' kenceng sè alakèya. Sè moso moso goreng ceng èghibâ kabbhi Anita, Ma'. Ta' èdina'aghi, èghibâ molè. Ta' èdina'aghi sabi ghellâ', èghibâ polè. Kenapa? Anapa ma' ta' ètarèma sareng ana' binè' ghânèka? Anapa ma' ta' ètarèma sareng rèng towana? Karna lalakè'na ta' abhâjâng. Tekka'a soghi, tekka'a ghântheng, tekka'a ngibâ roti Anita. Tapè mon ta' abhâjâng, mon lako bâdâ è pèngghir jhâlân, moso sapèda motor sè aguwâng, ngong, ngong, moso roko'na. Bâdâ napa bhunten na'-kana' ghânèka? Laju atoghu jhâlân, bânnè atoghu masjid. Èngghi ta' endâ' sè bâbinè'na. Jhâ' kaulâ nèka, Ma', tekka orèng mèskèn, kaulâ tao abhâjâng. Kaulâ terro andi' imam sè solid. Endâ' bâbinè'na peggel, tapè, Ma', sè nyamana rèng towana dhâduwâ' moso lalakè' nèka peggel. Peggel sara. Dhâddhi èentarè èghibâ ka dhukon. Karna sakèng cintana lalakè' nèka, engko' poko'na ta' abinèya, Ma', mon ta' moso bâbinè' jârèya. Dina dulat. Engko' ta' abinèya mon ta' moso bâbinè' jârèya. Engko' la jatuh cinta. Tao ka cinta bâ'na? Ta' tao. Cinta ditolak, dukun bertindak. Dhâddhi nèka ètambâi, ènyarèyaghi ka dhukon, bânnè ka kèyaè, èngghi. Mon kèyaè ka'dinto ngobâti sareng ayat Al-Qur'an, sareng sholawat, wasilana Kanjeng Nabi, dan lain-lain. Mon dhukon laèn, èserrop. Nèka èserrop, moso dhukonna èghibâ ka dhukon sè palèng ngejos ca'èpon. Sè palèng luar biasa, ta' medhos. Pagghun na'-kana'na pagghun sanyasa, pagghun biyasa. Lalakè'na pon ta-kanta'an lèbât, ta-kanta bâ'na lèbât, pagghun jârèya ta' kèra pagghun noro'è bâ'na, ca'èpon dhukonna. Lèbât sè lalakè'na è dâna bengkona. "Assalamualaikum," ta-kanta ro, ya mènan ana' pondhuk. Malendhep, bo, wanita soliha. Bânnè laju, "Salam." Soliha, eh. Oh, tandhing bâdâ orèng ghântheng lèbât, laju akerbâi. Nèka wanita soliha. Nondhu' pèra' è dâlem atè, jâwâb, "Waalaikumsalam." Ca'na sè lakè', "Ma' pagghun, bârâmma jârèya ma' ta' terro ka engko'?" Ta' medhos. Sampè' entar ka Banyuwangi. Wuh, empèyan onèng è Banyuwangi nèka luar biasa bâgiyânna serop-seropan. Èngghi napa bhunten? Terkenal. Èghibâ kassa' majâr jutaan ka dhukonna, Ma'. Majâr kaadâ'. Majâr kaadâ'. Ta' medhos ca'èpon dhukonna, sakalèyan ka dhukon ghânèka ta' medhos. Èentarè polè ka dhukon Banyuwangi nèka. Kaulâ kan majâr larang, torè asuransi. Nèka ma' pagghun ta' endâ' ka kaulâ. Akhèrra dhukonna atanya, "Arèya ana'na sapa?" Penasaran dhukonna, ma' ta' maso'-maso'. Atanya sampè' dhukonna nèka sè terkenal nèka, atanya, "Arèya ana'na sapa bâbinè' rèya?" "Ana'na kèyaè." "Bhunten, ana'na tanè." Bâkal èngghi, ana'na orèng tanè. Anu, yâ, Rèng towana otabâ ana'na pajhât, anu, dhukon kèya. Bhunten. Orèng biyasa bânnè dhukon. Pèra' lako abhâjâng eppa'na ebhu'na lako entar ka langghâr, ka masjid, noro' pangajiyân, noro' sholawatan, noro' molod, dan lain-lainna. Biyasa, orèng biyasa, orèng mèskèn. Tapè apa sè èbâca sareng na'-kana' nèka? Dhukonna akhèrra bâdâ jinna sè ato'-koto'. Jin nèka kan bânnya' ghi ma' ghi, bâdâ jin sè bhâghus, bâdâ jin sè kafir. Padâ, jin nèka padâ sareng sampèyan sareng kaulâ. Bâdâ jin sè Islam, bâdâ jin sè kafir. Ato'-koto' jinna, na'-kana' jârèya lebur maca sholawat, ta' bisa mental. Dhâddhi na'-kana' ghânèka sè bâbinè' ghânèka lebur maos maca sholawat. Bânnè pèra' salastarèna abhâjâng, neng-enneng sambi bersenandung. Sallallahu ala Muhammad sambi amor-jemmor sampayan. Sallallahu ala Muhammad sambi aghulek-kolek. Sallallahu ala Muhammad sambi tèdung. Dhâddhi kan neng-enneng èkadhi andi' sholawat ghânèka moso ana' ghânèka. Karna lebur dâ' ka Kanjeng Nabi. Karna cinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Neng-enneng ghânèka lako maca sholawat sambi nyassa, sambi napa, sambi maca sholawat. Èngghi bânnè laju ranyèng, "Sallallahu ala Muhammad," buru kabbhi orèng. Èngghi è dâlem atè, "Sallallahu ala Muhammad." È dâlem atè, èkala', asambhung atèna dâ' ka Kanjeng Nabi. Ta' bisa. Tekka Banyuwangi kalè tello', ta' bisa, ta' medhus. Dhâddhi ka'dinto, sholawat salah sèttong manfaatnya. Selain najjhâ' rajhekkè, jhughân bisa untuk penjagaan diri sendiri. Menjadi banteng. Eh, banteng. Benteng. Menjadi benteng pertahanan. Bahwa abâ' ka'dinto kodhu ajâgâ abâ'. Ta' bisa pèra' mapasra tapè empèyan ta' lebur maca sholawat, kodhu bâdâ sè èbâca, ma'. Kaangghuy ajâgâ abâ', ana' poto, lakè', èbhu, rèng towa, dan lain-lainnya. Ditorè neng-enneng, lebur maos maca sholawat. Dhâddhi hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Patè'è. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Salaènna maos maca sholawat, salaènna bânnya' menceritakan, mencari tahu bagaimana cerita-cerita rasa cinta Kanjeng Nabi terhadap kita semua. Mèyan sareng kaulâ jhughân kodhu lebur maos hadis. Mèyan sareng kaulâ jhughân kodhu lebur maca Al-Qur'anul Karim, karna è dâlem Al-Qur'an, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna, ya ayyuhalladzina amanu, shollu, shollu alaihi wa sallimu." Bahwa sholawat nèka sè nomer tello' jhughân kaangghuy kawâjibhân. Maos sholawat nèka wâjib èpakon sareng Allah, parèntana Allah. "Innallaha wa malaikatahu," saongghuna Allah. "Wa malaikatahu," tor jhughân saongghuna malaèkat. "Yusholluna 'alan nabi," maos sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi. Nèka Allah ngajhâri, ma', dâ' ka kaulâ tor ajunan sadhâjâ untuk rendah hati. Allah, lho, ghi, Allah nèka sè Maha Esa, Pangèran sampèyan sareng kaulâ, jhughân maos sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi. Apa polè sampèyan sareng kaulâ sè pèra' orèng bhârâjhi bân orèng ghândhing? Èngghi napa bhunten? Èngghi. Allah aparèng conto. Untuk ayo engko' bhâi maca sholawat, bâ'na, "Ya ayyuhalladzina amanu," he orèng-orèng yang beriman, "shallu alaihi wa sallimu taslima." Ayo maos sholawat dan berikan penghargaan yang setinggi-tingginya untuk Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad. Salah sèttongnga seperti Sohibul Hajah pada pagi kali ini memberikan penghargaan yang tinggi, setinggi-tingginya. Asadhâka, makana orèng sabânnya'na, èngghi napa bhunten? Bâdâ berkadda, bâdâ aèngnga, bâdâ jhâjhânna, bâdâ lemperra, bâdâ buwâna. Nèka asadhâka kaangghuy napa? Penghargaan setinggi-tinggina dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Salah sèttongnga mabâdâ molod. Otabâ dâteng entar ka molod sami. Sami. Dhâddhi bâdâna sampèyan sareng kaulâ dhilâ maca attahiyat, dhilâ abhâjâng. Sala sèttong syarat essana orèng abhâjâng ka'dinto kodhu bâdâ maos sholawat è attahiyat akhir. Maca napa bhunten sholawat è attahiyat akhir? Kadhi ponapa bâcana? Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Dhâddhi ka'dinto, sampèyan sareng kaulâ men abhâjâng dhâri pertama, dua, tiga rakaat pertama, kedua, ketiga, keempat, loppaè ta' maca sholawat, essa bhâjângnga, ma'. Sala sèttong syarat essana abhâjâng kodhu bâdâ maos sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi. Torè. Allah memasukkan itu sebagai syarat sahnya sholat. Dhâddhi, sampèyan sareng kaulâ onèng luar biasana sholawat, wajib baca, tor asambhung atèna dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, hadirin hadirat yang dicintai oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ca'èpon hadis, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sittatu asya'a hunna ghuribun fi sittati mawadi'." Bâdâ ennem hal, ca'èpon hadis Kanjeng Nabi. Ada enam hal sè bhâkal asing dâ' ka bâ'na sadhâjâ di tempat yang enam juga. Ada enam hal yang asing untuk enam orang yang berbeda. Nomor sèttong, al-masjidu ghuribun fima baina qaumin la yusalluna fi. Masjid nèka bhâkal dhâddhi kennengngan sè ta' lebur, sè asing, sè ta' nyaman, sè masessek ka dâdâ, sè ta' lebur, sè ta' kobâsa kaangghuy orèng-orèng sè ta' tao abhâjâng. Bâri' bânnya', ma', è YouTube baru terbaru. Bâdâ orèng sè nolès-nolès corètan è mosolla. Kassa' sampè' maso' TV, orèngnga sampè' maso' penjara. Orèng ghânèka Islam padahal, tapè ta' lebur ka mosolla, ma' bisa. Anapa? "Fima baina qaumin la yusalluna fi," ca'èpon Kanjeng Nabi. Orèng ta' kèra lebur entar ka masjid, men ta' abhâjâng, ta' kèra lebur entar ka langghâr, ta' kèra lebur ka mosolla, men ta' abhâjâng. Ghânèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Sè nomer dua, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Al-mushafu ghuribun fi manzili yaqra'una fi." Mushaf, kètab ka'dinto otabâ buku, ini akan menjadi asing, akan menjadi tidak menyenangkan bagi orang-orang yang tidak pernah membacanya. Contona bhâi, men ta' lebur maca buku, men ta' lebur maca buku, pas soro maca buku tebbel sanèka, katondhu ghâbây tèdung, ghâbây bhântal. Bahkan èngghi, ghânèka ca'èpon Kanjeng Nabi. Sè nomer tello', "Al-Qur'anu ghuribun fi jaufil fasiq." Al-Qur'an ka'dinto bhâkal berrâ'-berrâ' parana èbâca. Al-Qur'an nèka bhâkal dhâddhi asing, bhâkal berrâ' èbâca, bhâkal berrâ' diistiqomahkan untuk dibaca untuk orang-orang yang fasiq, fi jaufil fasiq. Orèng-orèng sè bânnya' alako dhusa. Contona na'-kana' terro ngafallaghi Al-Qur'an. Tapè alako bânnya' dhusa, ta' kèra maso'. Kaulâ mon ka orèng towana santrè tahfidz Al-Karimiyah, kaulâ selalu bilang, "Sènga', ngastètè ghi, Ma', Bu', Pa', sè èkèrèm ka pottrana è pondhuk, sè bhâreng halalan thayyibah. Tekka pèra' 1000, 2000, 3000, ta' anapa. Poko'na halal. Anapa polana èkakan na'-kana' ngafallaghi Qur'an. Mon bhâreng haram sè maso' malarat ngajhina pottrana." Kaulâ bânnya' kejadian nga' ghânèka, kèng ta' osa carèta'aghi. Bânnya' sakalè. Al-Qur'an nèka malarat maso' ka atèna orèng sè bânnya' dhusana. Kadhâng bânnè dhâri na'-kana'na, dhâri rèng towana. Karena mungkin sè èkèrèm bhâreng-bhâreng sè korang bhâghus, bhâreng-bhâreng sè korang halal. Sè nomer empa' èngghi ka'dinto adalah al-mar'atul muslimatus sholihah, bâbinè' sè muslimah, Sè shalihah gharibun, akan menjadi asing, akan menjadi tidak nyaman, akan menjadi ta' kobâsa, akan menjadi tidak cocok di hati. Ila yadi rajulun zalimin sayyi'il khuluqi. Di tangan, di kekuasaan laki-laki yang akhlaknya jelek. Laki-laki sè zalim, rajulun zalim. Lalakè' sè zalim. Dhâddhi bâbinè' ka'dinto sè shalihah ta' ennèng papolong moso lalakè' sè zalim. Padâ sareng carèta sè ghellâ' na'-kana' binè'. Bâbinè' sè shalihah lebur abhâjâng ta' bisa èpalakè moso lalakè' sè ta' abhâjâng. Dhâddhi, empèyan mon andi' ana' binè' ka'dinto, nomer sèttong sè èsarè adalah lidiniha, abâs aghâmana. Karna ta' kèra pernah sè nyamana ana'na empèyan mon lebur abhâjâng, afal Qur'an, pas ènyarè'aghi na'-kana' sè lebur entar ka tandhâ'. Puh. Panas luar dâlem pottrana. Sabhâligghâ, ar-rajulul muslimus shalihah, lalakè' sè muslim tor sholih, sholih, sorry. Ar-rajulul muslim as-sholih, lalakè' sè muslim dan sholih raghibun, akan merasa asing. Ila yadi imra'atir radiyatin sayyi'atil khuluqi. Akan asing di tangan bâbinè' sè akhlakka jhubâ', bâbinè' sayyi'atil khuluqi. Bâbinè' sè akhlakka jhubâ'. Lalakè'na anèka lebur sè nyamana abhâjâng, lebur entar ka masjid. Lalakè'na nèka pendakwah, penceramah, ustad, dhâddhi kèyaè, tekka bâdâ è dhisa dhâddhi kèyaè, dhâddhi julukanna orèng. Tapè binèna lebur acaca orèng. Tapè binèna lako malendhep ka tatangghâ. Wuh, jhâ' engko' nyai. Saporana ndak level engko' nyai. Nyai. Mon nyai ta' ennèng toju' moso orèng sè bânnè nyai. Bâdâ nyai nga' ghânèka? Sè penting bânnè kaulâ. Bânnya' orèng nga' ghânèka, bânnya'. Ta' ngako. Tapè bânnya' orèng nga' ghânèka, orang-orang bâbinè'-bâbinè' yang meninggikan derajatnya, yang meninggikan kekuasaannya, yang meninggikan nasab. Arassa abâ'na lebbi tèngghi, lebbi alèm, lebbi bhâghus èlmona tèmbhâng orèng laèn, padahal pasèra sè onèng, Ma'? Pasèra sè onèng? Padâ ta' onèng, mè' pola du'ana empèyan ka'dinto lebbi ètarèma sareng Allah tèmbhâng du'ana kaulâ. Padâ ta' onèng. Padâ ta' onèng. Dhâddhi ka'dinto ca'èpon Kanjeng Nabi, lalakè' moso bâbinè' ka'dinto sè sholih, sè sholihah, sè muslim, sè muslimah, ka'dinto ta' bhâkal cocok kaangghuy lalakè' otabâ bâbinè' sè zalim, sè akhlakka jhubâ', tekka lakèna penceramah, lakèna pendakwa, tapè mon binèna akhlakka su'ul adab, mon binèna akhlakka jhubâ', paghi' è akhèrat, tekka lakèna maso' ka sowarghâ, nèka ètajâ' sareng binèna. Kenapa? Karena bâbinè' nèka tangghunganna lalakè', Ma'. Ngghi napa bhunten? Bâbinè' empèyan sareng kaulâ nèka èna' enjoy, woles. Polana empèyan sareng kaulâ tangghunganna lakè. Tapè mon lakèna ta' mala, ta' malaè. Mon la marè èbâlâi sakalèyan ta' endâ', du kalèyan ta' endâ', tello kalè ta' endâ', abinè polè. Bâ, ngghi napa bhunten? Ngghi, naudzubillah, tapè empon èbâlâi sakalèyan, "Iya, Mas." Nèka. Ca'èpon Kanjeng Nabi sè nomer 6, sè terakhir, "Al-alimu gharibun baina qaumin la yastami'una ilaih." Orèng alèm, ulama, penceramah, ustad, ustadzah, nyai, kiai, bhâkal dhâddhi asing dâ' ka orèng-orèng sè ta' endâ' ngèdingngaghi. Contona, misalla kaulâ aceramah ka Amerika Serikat, tadâ' orèng ngèdingngaghi, yo. Pasèra kaulâ aceramah ka Amerika? Adâ' sè ngèdingngaghi, ya, kaulâ, jârèya sapa? Ta' ngartè, nomer sèttong ta' ngartè ka bhâsana, nomer duwâ' èkassa' bânnè orèng Islam. Arapa ngèdingngaghi kaulâ? Èbhuthek kaulâ moso sandal. Jadi, ketika kita, empèyan moso kaulâ nèka insyaallah termasuk orang-orang yang mendengarkan, termasuk orang-orang sè alèm, termasuk orang-orang yang satu frekuensi, rahmatan lil alamin, è dâlem Islam. Dhâddhi, empèyan sareng kaulâ bâdâ majelis ilmu, èonjhâng sareng bhâlâ tatangghâna, dâteng. Nomor hormat tatangghâ, nomor dua terro ngollèya syafa'atta Kanjeng Nabi. Ka'dinto adalah enam hal sè ca'èpon Kanjeng Nabi akan menjadi asing di tempat yang tidak pas, di tempat yang tidak tepat. Dhâddhi torè, empèyan sareng kaulâ palebur maca Al-Qur, palebur maca ke, palebur entar ka mas, palebur dhâddhi orèng bâbinè' tor lalakè' sè sholeh dan sholehah. Sè terakhir, palebur ngèdingngaghi majelis ilmu. Ka'dinto adalah anjuranna dâri Kanjeng Nabi. Malar moghâ empèyan sareng kaulâ sadhâjâ ka'dinto bisa mengikuti. Empèyan sareng kaulâ sadhâjâ ka'dinto bisa sè nyamana mengikuti apa yang dianjurkan, sonnat-sonnatta Kanjeng Nabi nèka èlakonè karana acinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Sè terakhir, dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rajina Kanjeng Nabi pasèra sè terakhir? Sayyidatina Aisyah. Suatu saat Aisyah ka'dinto mator dâ' ka Kanjeng Nabi, "Wahai Rasulullah, wahai kekasih hatiku, suamiku yang ganteng, rupawan." Mèyan kan mon amit, mon bâdâ parlona ka lakèna kan nga' ghânèka jhughân. Ghi alipen ghâllu. "Wahai Rasulullah, abdhina terro entara ka majelis ilmu, bâdâ pangajiyân. Kassa' kaulâ èkonèna'a sareng para sahabati. Èkonèna'a molod biyasa ta' ka empèyan, entara ka molod kan jhâ' kan pagghun, 'Ayo, mangkada, eh.'" Yâ. Nah, padâ sareng Sayyidatina Aisyah. Kaulâ èkonèna'a èpapagghâ sareng kanca-kanca. Èparèngaghi ènggi Kanjeng Nabi. Ta' osa, Aisyah. Ta' èparèngaghi sareng Kanjeng. Karna bâbinè' kan haram hokomma kalowar dâri compo'na mon ta' amit ka lakèna haram, ma'. Bânnè pèra' ta' ollè, haram. Lalakè', bibinè' haram kalowar dâri compo'na tanpa èdhi dâri lakèna. Dhâddhi ka'dinto ta' èparèngaghi pagghun nyamana Sayyidatina Aisyah. Torana Kanjeng Nabi, kaulâ ka'dinto pon abit ta' atemmo sareng kanca. Salaènna nèka maca sholawat, ngajhi Al-Qur'an, kaulâ jhughân melepas rindu dengan teman-teman. Bâbinè'an sadhâjâ Kanjeng Nabi, ghi, torè ghi, please, ca'èpon Sayyidatina Aisyah. Enjâ' Aisyah, ta' ollè, du kalè, kan ènggi pon. Du kalè. Tapè Aisyah tidak pantang menyerah. Pagghun Kanjeng Nabi èsandhâri, pagghun Kanjeng Nabi nyamana bâbinè' kadhi ponapa bâdâ parlona. Maksa. Torana Kanjeng Nabi minta tolong. Moso liyu'na mon bâbinè' biasana. Minta tolong Kanjeng Nabi, kaulâ cè' kerrongnga, sareng ca-kanca terro atemmowa. Langsung Kanjeng Nabi langsung alongghu. Toju' bâ'na Aisyah. Engko' ngala'aghi aèng sagellas. Aèng ca'èpon. Solo conto. Conto. Engko' ngala'aghi aèng sagellas, Aisyah. Nèka ongghuwân nèka hadis nèka. Engko' ngala'aghi aèng sagellas. Oh, bâddhiyânna ajunan molaè ghello' pelka'. Ca'èpon Sayyidatina Aisyah. Mata abâlâ ajunan molaè ghello' Kanjeng Nabi. Èngghi pon ngala'aghi ka dâpor. Ngala'aghi aèng sareng Sayyidatina Aisyah. Sareng Kanjeng Nabi. Nèka adâ' katoju'ânna. Bo, ta' ollè ngènom manjheng, bânnè sonnadda Kanjeng Nabi. Ca'èpon Sayyidatina Aisyah ka'dinto Kanjeng Nabi. Iyâ, Kanjeng Nabi maos sholawat sambi maca bismillah. Allahumma sholli ala sayyidina maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Ènom sakonè' pèra'. Nyaman, ca'èpon nggak nyaman. Ènom. Arèya Aisyah, bâ, ma' ta' èpatadâ' Kanjeng Nabi kassa'. Arèya ènom lampadda engko', ènom Aisyah. Patadâ' aèngnga, ca'èpon Kanjeng Nabi dâ' ka Sayyidatina Aisyah. Èngghi Kanjeng Nabi. Ènom sampè' èabi' sareng Sayyidatina Aisyah. Ènom. "Stop!" ca'èpon Kanjeng Nabi. "Jhâ' kalodhu'." Nah, mon kaulâ nyo'on sapora kalodhu'. Mon ta' èkalodhu' sampèyan, kaulâ ta' bisa ceramah. "Jhâ' kalodhu'," ca'èpon sè Sayyidatina Aisyah. Iyâ, sènga' yâ, bâ'na ollè mangkat entar ka majelis èlmo, ka pangajiân, tapè sènga'. Jhâ' kalodhu'. Jârèya syarat engko', Aisyah. Bâ'na mangkat la, tapè jhâ' kalodhu'. Ngèdhing? Èngghi. Bo, bânnè, ta' ngoca' èngghi, saporana. He'em. Polana bâdâ aèngnga kan, èngem-ngem. "Assalamualaikum, Sayyidatina Aisyah." Dâteng sè nyamana kanca-kancana mapak. Sayyidatina Aisyah dâteng. "Anapa, ajunan, Sayyidatina?" "Sakè' ghighi, ghi. Ma' buru, kan kembung." Ca'èpon kancana, "Arapa?" "Sakè' ghighi, mèyan, cè' jârèya buru." Dâpa' ka majelis èlmo cè' nyamana ka'ènto rajina Kanjeng Nabi, ta' èngghi? Langsung èyatorè, èyatorè Sayyidatina Aisyah, sampèyan sè maos, sè mokka' maca sholawat. Soro bâgi ka laènna, ka nyai sè laènna. Bârâmma? Sè anu aja, anu, ca'èpon Kanjeng Nabi ta' ollè kalodhu'. Atanya sè Sohibul Hajah, "Anapa, Sayyidatina?" "Sakè' ghighi." Ketika akhir acara selesai majelis ilmu, bâgiyânna maca du'a, pagghun Sayyidatina Aisyah sè pakadâ', "Èyatorè, Sayyidatina Aisyah, maos du'a." Soro laènna sè maca. Sè noro'è kassa' kanca-kancana, "Sè la sakè' ghighi, ko'." Akhirnya Sayyidatina Aisyah ka'ènto palèman pagghun kembung, ma'. "Torè ghi kaulâ palèmana Sayyidatina Aisyah," ca'èpon kancana. Dadah. Dâpa' ka compo'na berka' sè Sayyidatina Aisyah kabhuru sè makalowar ngem-ngem sajjhâm, è. Kemmeng sè nyamana colo' nèka, lèsanna Sayyidatina Aisyah nèka kemmeng. Apa kemmeng nèka bhâsa Madhurâna? Pendhet, pendhet sè nyamana lèsanna ka'ènto. Jhâ' ngem-ngem aèng sajjhâm lebbi. Ternyata ketika tok-tok Sayyidatina Aisyah, ternyata Kanjeng Nabi sudah menunggu dengan membawa gelas. Kanjeng Nabi, "Bâ'na dâteng la, Aisyah." Ta' èkalodhu'. "Bagus, bagus," ca'èpon Kanjeng Nabi. "Pakalowar satèya dânjâ, Aisyah, jhâ' kalodhu', pakalowar kanja." Wah. Èpakalowar, ma', sareng Sayyidatina Aisyah. Ghellâ' ngènom napa? Ngènom aèng potè bersè, kan èngghi? Ah, ternyata sè kalowar napa? Duru. Sè kalowar ka'ènto duru, bucco', bâu. Pas èngè' dârâna haid kassa' bâdâ bungkol-bungkol-bungkolla, bâdâ ghâji-ghâjina kassa'. Bâu langsung Sayyidatina Aisyah, "Astaghfirullahaladzim, ya Rasulullah. Kaulâ dhusa napa? Napa dhusa kaulâ, Kanjeng Nabi? Jhâ' kaulâ ka'ènto entar ka majelis ilmu. Kaulâ nèka ngajhi, kaulâ nèka èpakona du'a, kaulâ kèpèk tandhâ'. Kaulâ ta' acaca orèng, bhunten ta' acaca orèng, sungguhan ta' bicara orang. Apa dhusana kaulâ, Kanjeng Nabi?" "Coba pèkkèr polè bâ'na," ca'èpon Kanjeng Nabi. "Apa bhâi bâ'na sè èlakonè dâri salastarèna kalowar dâri bungko sampè' maso' dânjâ, apa sè èlakonè, apa sè èpèkkèr, apa sè èkarettek è dâlem atèna?" Ca'èpon Kanjeng Nabi. Langsung Aisyah langsung, "Astaghfirullah. Èngghi, Kanjeng Nabi, ghellâ' kan kaulâ salastarèna majelis, bânnya' orèng asallem ka kaulâ." Ca'èpon Sayyidatina Aisyah, "Bânnya' orèng asallem, terros nyo'ona sapora èngghi," ca'èpon Aisyah. "Bâdâ orèng kothèt." Ca'èpon, acarèta Sayyidatina Aisyah, "Bâdâ orèng kothèt, Kanjeng Nabi, tapè akalambhi rajâ lèbâr. Dhâddhi bâr-ghâbârân. Kaulâ è dâlem atè pèra' aserro, 'Dhu, jhâ' ghellâ' sè la orèng akothèt kalambhina rajâ bâr-ghâlâbârân.' Kaulâ pèra' akarettek è dâlem atè. Jârèya dhusana bâ'na." Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Torè. Jârèya dhusana bâ'na. Karna bâ'na akarettek jhubâ' kaangghuy padâ sasama muslim. Bâ'na akarettek jhubâ' dâ' ka padâ tarètanna, bâ'na akarettek jhubâ', Aisyah. Langsung maos istighfar kan. Sè nyamana Sayyidatina Aisyah. Dhâddhi nga' ghânèka, ma', ka'dinto Kanjeng Nabi ngajhâri dâ' ka kaulâ tor ajunan sadhâjâ, bânnè pèra' lèsan sè bisa acaca jhubâ'. Tapè atè bân pèkkèran nèka jhughân bisa akarettek jhubâ'. Padahal bânnè akarettek jhubâ' Sayyidatina Aisyah. Hanya lucu wa kana', sè la nyamana kothèt ta' kalambhi rajâ. Bânggi napa bhunten? Èngghi. Tapè ghânèka dhusa jhâ' pon-empon. Ghânèka dhusa èpon Kanjeng Nabi. Akarettek karna merasa abâ' nèka alèburan tèmbhâng orèng kothèt ghânèka. Ngghi napa bhunten? Alèburan abâ' nèka atèngghiyân tèmbhâng orèng kothèt ghânèka. Padahal pasèra sè onèng? Padâna kaulâ ghellâ' abâlâ. Pasèra sè onèng, pasèra sè èkatarèma du'ana, padâ ta' tao. Napa kèyaè sè è mosolla, napa kèyaè sè è pondhuk, otabâ tokang beca' sè è pèngghir jhâlân sè du'ana katarèma, padâ ta' onèng. Dhâddhi intina nomer sèttong, empèyan sareng kaulâ hidup bersama-sama, odi' areng-sareng, asilaturrahim, bersosialisasi, jhâ' sampè' arassa abâ' nèka atèngghiyân tèmbhâng orèng laèn. Tekka'a pèra' akarettek. Hu, jârèya lipenna Wardah, engko' Maybelline. Bâ. Oh, jârèya kodhungnga Paris, engko' Zoya. Bâ. Dhâddhi nèka sala sèttong conto-contona, apa polè empèyan sareng kaulâ kaom bâbinè', kadhâng bhâi mon misalla metto dhibi' kadhi ponapa, langsung maos, "Astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," ambu, ambu, ambu. Nah, langsung maca istighfar dhibi'. Dhâddhi torè, sadhâjâna para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Banyak kisah-kisah, banyak cerita-cerita, banyak hadis, banyak ayat Al-Quran yang menceritakan kebaikan-kebaikan lahiriah maupun batiniah dari Kanjeng Nabi. Dhâddhi torè mon pajhât cinta, toro'è. Salaènna maos sholawat jhughân toro'è napa sè èlakonè Kanjeng Nabi, toro'è. Tor malar moghâ empèyan sareng kaulâ sareng Allah è sèyang ka'dinto èsaksèyaghi sareng para malaèkat dhâddhi orèng-orèng sè dâteng ka molod ka'dinto karana acinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Ka'dinto saos pamator dâri bhâdhân kaulâ. Malar moghâ sè sakonè' ka'dinto bisa dhâddhi sango. Bisa dhâddhi bekal, setidaknya kalowar dâri gerbang è ka'dinto empèyan sareng kaulâ bâdâ rasa cinta atamba dâ' ka Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Mon bâdâ bhâghussa, ka'dinto murni karna syafa'atta Kanjeng Nabi è arè mangkèn. Tapè mon bâdâ korangnga, bâdâ lopoddhâ, bâdâ tèngka ghulina sè sala, sè ta' teppa', sè ta' bhendher, sè loppaè, nèka murni karna kaulâ, Firzan Nida Busyra, nèka manossa biyasa, bungkona èbhârâjhi, sè loppaè amaèn. Nyo'ona sapora sè sobung bâtessa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.